Khulumkha, rangchakni mari kiching songno tinini o sanja jorao kha khlaio norokbo kaham kwrwngno tongbaina hwnwi. Norok bai kok thaisa share khlainani muchungo, abo wngkha miya 20 February, je Protibadi kolomo kaisa news report nukmani, abo wngkha Bangladeshi ni bororok Bamutia constituency o hazarni sebo kwbang vote rwui kwchang kwchang kheno kiphilwi bo thangbaikha rok hwnwi. Kabo bwswk jora twi kubui. Obo uanajaknai toda tong, uansukthai toda tong. Obono twi no kisa je sikwrwng Tiprasa leaders, sikwrwng, rwngkwrwng, advocate, omo hai kwbangma bororok, je leaders, Tiprasa leaders rok uansukthai toda tong. Phiyaba Bamutia constituency o je vote bachanairok, batainairok, Nitai Sarkar Tripura Motha o bachanai khoroksa tongo. Bono karwibo tei khorokba tongo. Borokni bisingo khoroksa phano Election Commission no complaint rwnairok eba khorang tisamarok tabuk jora twi mungsa phano khwnajakya kho. Hinkhe je koktwma ongkhorwi tongmani je Protibadi kolomo, obo bwswk jora twi kubui eba oro cherwi naijaknairok, uansukjaknairok toda tong. Uansuknai baidi rangchakni sikwrwng, uansuknai, hano hamjaknai, dophano hamjaknai. Obono karwibo kaisa kainwi jagao sappa vote rwna thangtini manjakmarok chwng kwbangma TV news channel rogo chwng nukha. Aro bisingo kaisa kainwi mangpili tongo, norok bai kisa share khlaiano, norok nai naidi. কি নাম আপনার? আপনি I card দেখান। আপনার I আমি কার্ডটা বলছি, আমাকে জায়গাটা ধরে রাখুন, আমি আসছি। আপনার I কার্ডটা দেখান, I card দেখান। I card, স্লিপটা কোথায়? স্লিপটা দেখান। আপনি ভোট দিতে এসেছেন? 215। আপনি স্লিপটা দেখান না। 215, আমি আপনার কাছে নিশ্চয়ই তো স্লিপটা আছে। নেন, নেন, স্লিপটা এখান থেকে নেন, এখান থেকে নেন, নেন, নেন। স্যার, ये ভোটার है। कहाँ से है ये? I card নেই, লাইনে দাঁড়িয়ে আছে, I card নেই ওনার কাছে। না, আপনার ভোটার কার্ড কোথায়? নাম্বার দিয়ে লাগবে না আমাদের, ভোটার কার্ড দেখান আপনার। Voter card, identity card ছাড়া কি করে লাইনে দাঁড়িয়ে আছেন? একবার তো নিচে এটা সিরিয়ালটা। দাও না, সিরিয়ালটা দাও না। আপনার ভোটার কার্ড কোথায়? Voter card? আচ্ছা, এখানে আছে। এইখানে সিরিয়াল নাম্বার দিয়ে হবে না, আপনার serial voter number, I card. আমার পরিচয়পত্র এখানে আছে তো, এখানে আছে তো। ভোট দিলে একটি নির্দিষ্ট পরিচয়পত্র ছবি আছে। পরিচয়পত্রটা কোথায়? 215। এই যে 215, দেখুন আপনি। আপনার হাতের পরিচয়পত্রটা কোথায়? আপনার হাতে কোথায়? আপনার আইডি কার্ডটা কোথায়? আচ্ছা, তো উনি লিখে, এই তো প্রদীপ সেন। আচ্ছা, তো আমি একজন লাইনে দাঁড়িয়েছি, উনি দাদা, আমার সিরিয়াল নাম্বার 316। আমার 215। হ্যাঁ। ওই উনি বলছে আমি দাঁড়াইতাম সিরিয়াল নাম্বার 316, আপনার I card কই? ইলেকশন আমি তো ভোট দিয়ে গেছি তো। হ্যাঁ? আমি ভোট দিয়ে গেছি তো। ভোট দিয়ে গেছেন, ভোট দিয়ে গেলে আপনি এখানে কি করতেছেন? আমার বলছে লাইনে রাখতাম। কে কইছে? কে বলেছে? আমার বন্ধু। হ্যাঁ? আপনার বন্ধু লাইন রাখতো? বন্ধু কোথায়? বন্ধু কোথায়? You people are on the security. He is telling, he is, মানে उन्हें, वो यहाँ पे खड़ा हुआ है, उसका दोस्त का क्यू के लिए। उसके बाद हाथ दिखाओ, हाथ दिखाओ। नहीं है, कुछ भी नहीं है। What security you people are maintaining? Vote दे दिया। ভোট দিয়ে, ভোট দিয়ে দিয়া। ভোট দিয়ে দিয়েছে। লাইন में ভোট দেখান, হাত দেখান, হাত দেখান। এই, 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 ভোট দিছে, ভোট দিছে। এই যে ভোট দিয়ে দিয়ে লাইন। স্যার, আপনারা কি এটা allow করছেন? আপনার লাইনে দাঁড়িয়ে রয়েছে, লাইনে দাঁড়িয়ে রয়েছে, আমরা লাইন থেকে বেরিয়ে আপনি এখন আসলে তারপর আবার না, না, সিরিয়াল নাম্বার না বলছে। সিরিয়াল নাম্বার আপনি দেখিয়ে দিতে, সিরিয়াল নাম্বার কেন দেবেন? কোনো I card. This is the case. This is the democracy rule. It was this ballot EVM machine was stolen by Khushi. Where it is? Where it is? I am the chairman of Patharkhali under Jampuijala block. Why the gari has gone to the other part to through Bishalgarh? Why the other gari has come from Amarendranagar by Pramodnagar? Why like this? Who has given them the direction? Sabo borok direction rwkha? O EVM machine through Bishalgarh, borokni je general Khushi khe through Pramodnagar bai Amarendranagar. Why like this? Omo bo jaga talang, omo bo jaga talang tamo mankha. Borok Bishalgarh jora thangkha, chwng ri phirikha borokno. Bo jaga ni talang mani omo. Patharkhalighat. Patharkhalighat talang mani. 1750. Bo jaga mani khe tabo Bishalgarh mani khe. Bishalgarh ni chwng borok ri phirikha borokno chwng phone tone khlai khai, hai hai Bishalgarh thanao chwng order khlai borokno. O joma rwmani bo jaga bo thaio joma rwjana nang omo. O thanao mo joma rwmani direct to Jampuijala. Hingke tang khe Bishalgarh soi khe amo. Ei, boroni phuji, boroni bising borok kunu gormil kwrwi. Ang boroni bar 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 saka. Nwng bo jaga nahari phikya? Mo Bishalgarh thana no hoite udar khalai tak twi phika ro. Ha? Kintu actually boroni phuji te is rule. Ha? Borok so, borok phuji borok bole. Borok to sorasori joto he, we should go to through Pramod Nagar via Amendra Nagar. Okay, it should be one command, na? Why it is two command? Ha? Why it is two command? One way going to Bishalgarh, the other coming from Pramod Nagar. Why it is two command? It is the full hijack. Full hijack. Ang ni elak kili ke bodi khoksa kamo. Omon twi ta tam khlai man. Bani bagwi norokni decision tamo? Returning officer ni decision tam nani mon bagwi. Ang pathilai kan ang mon mai le mi aise. Tite aise punara chwng mono mo nayo. Vote nayo. Returning officer mon bagwi tam tam step nanai haise. Punara chwng te se chwng mon vote nayo. Returning officer should take a severe step for this matter. Naidi. আপনারা কি ক্লাস করা হয়েছে না? আচ্ছা। ভাই, তুমি তো খুঁজে কি লেগা? তুমি খুঁজে কি লেগা? এটা তুমি কি জানো? এটা জানো তুমি কিতা? এটা জানো তুমি কিতা? তুমি জানো তুমি কিতা? তুমি খুঁজে কি লেগা? তুমি খুঁজে কি লেগা? আপনাকে কেউ টাচ করেনি। আপনি শুধু ভয় করবেন। ভয় টাচ নি। আপনাকে কেউ দম করেনি। Lenure etun hobo problem. Lenure. Lenure hi etun anjol ansin om. Etun. Lenure etunin. Ong uro. Komi ai lo kong soku tanra poluro etun len. Hong ra poluro komi ai dora lu som taka. Hong ma problem u. Hi panga kamle chorong. Ere siku. Hi be ere siku. Mere siku. Komi ai dorang soku torba. Lungkama poluro. Hong ra butoro. Lungkama. Lungkama, lungkama komi ai dora. Hong soku tora. Kya uhi.